Nyob zoo na, hnub no ces niam tij tij laug hu tuaj tias yuav mus noj ntses no ces kuv tus txiv tsev tab tom yuav mus lawm puag tom niam tij lawv dua mus noj ntses na. Koj muab tsi os? Ntawd na. Peb hnub no ces ntuj los nag ces dej kuj huam huam ob peb zaug no lawm ces muaj muaj ntses no na, ces peb mus noj ntses ua ke dua na. Ntawd na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua tus na, nej caum caum kuv tus txiv tsev wb mus noj ntses thiab peb ho sib caum mus seb peb yuav ho yuav mus txhom ntses rau qhov twg thiab, seb ho yuav mus txhom ntses li cas thiab na. Tej no mas pos pob tis xwb, koj txog puag saum qaum zos no na. Tej no ces dej xiab, pos pob niab puag tim tej roob xwb na, tsis pom roob li na. Muaj muaj huab kawg nkaus li, txias zias xwb, kho siab kawg nkaus li na. Huab mas tsaus nti xwb, puag nram kwj ha tuaj. Sab tim no los tsis pom pob tsuas li na, huab khiav los mus ces tsuas pom ib yam ib yam uas wb nyob ze no xwb. Sub tej ncauj roob saum los huab yeej tsaws plaws li na. Tsis pom huab li, tsis pom roob li, lub sawv ntxov no. Sawv ntxov no ces muaj huab thiab yuav tsaus ntuj ces muaj huab pw hav tej na. Ces sawv ntxov no ces huab tseem sawv khiav. Lub tshav ntuj twb tuaj ci ci puag nram tej kwj ha lawm tab sis mas huab tseem sawv mus. Tsaus ntuj ces huab los pw hav ces kaj ntug ces huab yuav rov qab sawv mus thiab. No ces twb pom zos me ntsis rau puag hauv na. Tej tsheb xwb cov me ntsis lawm peb lam saib na. Rau qhov tias kev them thiab kev pob zeb xwb ces thaw thaw na, thaw puas yam tuaj. Kho siab tiag tiag yom koj txiv yom. Tuaj txog nram no, tej roob zeb roob txuas daj roob tim tej, siab kawg na, lub zos qhov ces muaj roob zeb roob txuas kawg li na. Ces kuj puag hauv tiag, ces ob phab no ces roob zeb roob txuas dawb paug paug xwb. Sawv ntxov no mas huab mas sawv khiav, koj txiv, ntshe tsaus ntuj ntshe huab pw hav ntshe zoo nkauj heev yom. Lub no ces dub dub na ces qhov huab kawg li. Qhov tsheb lawv qab. Ces nkhaus kawg nkaus no puag pem qaum zos no. Ces kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. Tshav ntuj twb tuaj ci ntua lawm tiam sis muaj muaj huab ces tseem tsis tau pom lub tshav ntuj na. Tsuas yog tias pom ci ci xwb. Ces wb twb tuaj yuav txog ntawd na, pom kev nkhaus nkoo puag tim roob puag tim, puag tim ces mus puag saum taw nploos na. Li ntawm no rov qab tuaj pom qhov qhaus lawm. Lub no ces ib co qhov qhaus yam tag pab ntaus. Txog niam tij nkawd tsev na. Wb ces tuaj ib sij tuaj ib sij tuaj li tuaj tas li. Cov phooj ywg na, peb mus noj ntses na, peb noj ntses puag nram dej Nab Xeem na. Tam sim no ces tus niam tsev wb tuaj txog nram zos Hav Qhuav ntawm no na. Tuaj txog ntawm tij laug thiab niam tij nkawd tsev ces hnub no peb pais noj ntses na, peb caij tsheb loj tom no mus na, peb mus ob peb leeg thiab, mus li tsib leeg rau leej diam na. noj ntses ua si thiab lauj. Mus laij hav dej noj tau ntev no kuj tsis tau mus noj ntses li lawm ces hnub no kuj yuav tau peb leeg thiab tuaj tij laug tij nkawd cov txiv hluas thiab ces peb mus noj ntses ua ke na. Tais thiab si. Rau ntses. Peb ua ke mus na. Peb kuj ntim mov thiab ntim nyuag kua txob nyuag ntsev peeb nua tej peb yuav mus noj ntses lawm nram hav dej thiab no na. Tam sim no ces kuj yog tias yuav tav su thiab na ces mus noj ntses ua si na. Hnub no peb kuj sib yaum tau peb leeg thiab peb mus noj ntses thiab mus noj nram hav dej thiab na. Ib chim nej ho raws raws peb mus thiab na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, raws raws peb mus thiab peb ho mus noj ntses nram hav dej thiab peb mus txhom ntses ua si no na hnub no na. Kuj mus ob peb leeg thiab, me nyuam yaus los kuj mus coob thiab. Mus na, peb mus ua ke na, seb hnub no peb ho txhom laib ntses npaum li cas na. Tam sim no ces peb tuaj txog na, tuaj txog nram kev nram no ces peb yuav nqis qhov no puag hauv dej hauv xwb na cov phooj ywg na. No tsis muaj. No ces peb kuj tuaj peb leeg na, peb nqa mob fais tuaj mus ntsw xwb na, ces peb kuj tuaj peb leeg tuaj mus khaws ntses no na. Tuaj txog no tseem sib tham seb peb yuav mus ua qhov twg los mus no na. Nplej zoo teb chaws no. Ces kuv tsom lawv cov teb cov nplej cov tej pob kws rau peb saib ib zaug na cov phooj ywg na. No sab tim no lawv ua teb nplej thiab teb pob kws thiab teb qos qhaus na. Tau kawg nkaus li rau puag pem tej kwj ha pem no lawm. Peb yuav mus qhov no los hauv ces peb yuav ua cov uas hav zoov ntsuab ntsuab hauv na, tus dej nyob rau hauv lawm, nyob rau hauv lawv cov ntug liaj hauv na. Tam sim no ces peb mus li no lawm na. Kuj yog tuaj coob kawg nkaus li thiab na, peb taug kev no tod lawm tom tej tod, tod rau tom qub qab na, peb mam li nqis ntawd rau hauv kwj deg hauv na. No so ob plaub rau yim cuaj leej rau kuv diam na, tuaj cuaj leej nkaus. Hnub no mas peb kuj yuav txhom ntses lom zem heev li na, peb tuaj txhom ntses nram dej na. Tuaj coob coob no mas lom zem kawg li na, txhom ntses hauv hav dej mas tuaj coob coob no mas tau kev lom zem kawg li. Kuj ev kawm na, ev kawm ev mov su tej thiab ib pliag peb kuj yuav txhom ntses coj los ci noj ua si no thiab na cov phooj ywg cov niam cov txiv na. Nej ho soj qab saib peb mus seb peb ho txhom tau ntses seb pom tau ntses ntau li cas na. Tau ntev kawg li no lawm peb tsis tau tuaj txhom ntses li na, tau ib hlis los ib hlis ntau no kuv tus niam tsev wb tsis tau tuaj nrog tij laug lawv mus txhom ntses li na. Ces hnub no kuj yog tias sib yaum na, yeej sib yaum sib teem tias hnub no tuaj mus noj ntses no ces wb kuj yog tuaj puag tom Xa Vam tuaj, tau tom zos Hav Qhuas tom no ces peb kuj sib coj mus noj ntses ua si na. Tam sim no peb nqis rau kev me lawm na. Peb nqis kev me rau nram dej na, twb hnov dej nrov nrov na tuaj lawm na. Txoj kev tuaj mus noj ntses no mas lom zem kawg li na, ces kuv tus niam tsev wb kuj yog tias muaj siab kawg nkaus li thiab wb kuj tuaj puag Xa Vam tuaj diam thiab na. Tuaj kuj yog tias caij tsheb kuj yog tuaj li ib xuab moos ib xuab moos tawm me ntsis na, tiam sis tuaj mus hav dej no ces kuj yog ib qho uas tuaj nrwb lawm ces yeej yuav tsum tau noj thiab tau kev lom zem heev li na. Tsis zoo li koj mus laij hav zoov hav tsuag tej li, yog tuaj mus nram hav dej lawm ces yeej yuav tsum tau li xwb na. Yeej tsis muaj ib zaug yuav tuaj ces yuav tsis tau noj li, tuaj lawm ces yeej yuav tsum tau noj xwb. Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm uas lawv ib thaj nplej no na, nplej mas zoo tiag tiag li. Koj niam ua nplej zoo tas yom. Thaum ub lawv twb muab rau pawj ua liaj tab sis tsis laib dej ces lawv cia li muab nplej teb li no xwb yom. Peb mus no puag tom uas lawv lub tsev teb tod na, lub tsev teb tod zoo tas tas thiab na, haib tas tas li na peb neej Hmoob na. Peb neej Hmoob ces ua teb ua liaj li no xwb na. Rov qab tuaj pom yus neej qub thaum ub mas kuj kho siab kawg li thiab na. Kuj yog ib lub, kuj yog kuv lub qub zos thiab. Rov qab tuaj txog ntawm yus tej qub zej qub zos tej chaw uas yus ib txwm nrhiav noj no mas kuj yog tias Kho siab kawg li thiab na. Lawv kuj tseg tau ib txoj kev zoo no rau peb mus laij ua si nram hav dej thiab lawv kuj tuaj daim teb no nyob kiag rau ntawm ntug dej ntawm no na. Nplej los zoo tas tas li, nplej mas ntsuab xiab mas nyoos xwb na. Thov txim na cov phooj ywg na, uas kuv muaj ntsis mus kev ces mus kev caum lawv thiab ces muaj ntsis co los kuj thov zam txim thiab na, saib na. Cov no zoo tas tas na, nyob ze ntug dej no ces zaj tiaj hauv lawv kuj muab nrau ua liaj tab sis tom qab no tsis laib dej na, tsis laib dej ces lawv kuj rov qab muab coj los cog nplej teb no xwb los zoo tas tas thiab na. Yog hais tias laib dej muab pawj ua liaj no ntshe tsawv zoo tshaj thiab na. Daim nplej no loj tshaj plaws na, daim nplej no na, loj thiab kuj zoo tshaj plaws li na. Xiam rau qhov muaj hmab iab muaj muaj dib kawg na tiam sis tsawv me tsis txaus txi na. Tsis txaus txi, ob peb hnub kom cov nplej txij nkaus duav mas dib kuj txi thiab na. Kuv tsis tau nres thaij mus kev ces muaj ntsis co lawm. No na, nram no lawv kuj tuaj tau lub tsev teb phim tas tas li na. Tsev teb no ces kuj yog tias kuj khwm kawg kiag li na, peb lub neej thaum ub na, lub neej qub qab ces li no xwb ntag na. Tuaj tau tej lub tsev teb zoo zoo kawg li, tuaj pw nram tej teb no dob nplej na. Lub caij no ces lub caij dob nplej lawm na. Caij dob nplej lawm ces lawv kuj tuaj tej tsev teb zoo rau qhov yuav tuaj pw dob tej nplej no, tab sis lawv daim no lawv dob tas na. Cov nroj twb tuaj tuag pawg lug hauv no lawm. Peb yuav mus ntawm qab tsev no lawm nrad cov ntug hav zoov no ces mus txog nrad ces nrad muaj ib txhia ntxhee zeb na, tiam sis peb mus ua nrad tuaj. Koj niam, tej lub tsev ko mas kho siab tiag tiag. Rov qab tuaj pom tej tsev no mas kho siab tshaj plaws na. Lawv xauv rau phoo tib si los. Yuav ib niam txiv tuaj nyob tej tsev no ces yuav sib hlub heev koj niam. Yuav neej tuaj nyob tej tsev, nyob nram tej teb no ces yeej tsis txawj nrog luag sib ceg li. Niaj hnub mus dob nplej lub caij no ces niaj hnub niam txiv niaj hnub nqa hlo mus kuam nplej dob nplej xwb na. Tsis mob hlwb li na, nyob tej teb chaws no. Zoo kawg. Muaj pob kws thiab no, qhov no muaj ciam zos ob tsw koj niam yom. Tsw sab tom no ces ib tsw na, lawv cog cov pob kws no ua ciam ntag na. Nplej twb txij nkaus twb txij koj duav lawm. Muaj dib, dib tab tom tawg tawg paj ntag yom. Dib tab tom tawg tawg paj na. Peb yuav mus qhov no lawm hauv na, cov phooj ywg cov niam cov txiv na, qhov no rau hauv cov hav ntoo hauv ces txog peb qhov chaw uas peb yuav mus txhom ntses lawm na, tus dej loj nyob rau hauv lawm. Lawv kuj cog tau dib iab thiab dib noj tej na. Txi, koj niam de ob lub ko. Ua ntau kawg yom. De chim peb coj mus npog ncaig noj ntxuag ntses sob. Qab heev tso hauv kawm lawm. Chim coj mus npog ncaig kiag kom muag kiag mas coj los ntsw kua txob no mas qab tas tas na cov phooj ywg na. Tab tom tawg paj dab vog. Nws peb lub noj tau xwb na, nyob teb chaws no yus muaj neeg Hmoob tsav xwb ces de noj xwb tsis ua cas na. Tsuas yog xob de rau kom tau tej kawg es mus tsev lawm xwb, de ib ob lub noj xwb. Mus no qab teb no, mus nqis no qab teb ces peb mus nram hav dej xwb na, nrad mas nram qhov peb yuav mus ua nrad mas ua dej tsaws tsag thiab dej ntxhee na ces muaj ntses tas zog na. Cov phooj ywg na, peb mus qhov no nrad na. Kev tuaj mus nrwb noj nrwb haus raws tej kwj deg kwj ha no ces kev du lug lug li no xwb na. Kev ces du lug lug xwb na, tsis yog yus thiaj tuaj mus xwb, leej twg los yeej tuaj mus nrwb noj nrwb haus ib yam ces nyias yeej tuaj tuaj mus nyias li na. Kev du lug lug xwb. Pais na, tam sim no ces tseem pais zom zaws li no na, peb tseem mus lawm nram hav mam li ua nrad tuaj na, tab sis mus seb txog qhov twg ntxim yuav muaj ntses ces ua qhov ntawd tuaj mus no na. Tam sim no ces kuj yog tes nqis zom zaws rau hauv dej yuav npaj yuav txhom ntses lawm thiab na, ne ne, nto na. Npaj zoo li no na, dej mas kuj tsis tau nro thiab na, vim rau qhov tias ntuj kuj tsis los nag lawm thiab, peb hnub no na ces dej kuj ntshiab ntshiab li no lawm thiab na cov phooj ywg cov niam cov txiv na. Dej kuj ntshiab ntshiab kuj zoo zoo tuaj nrhw noj kawg li lawm. No ces peb tuaj nyob ntawm ntug dej no na, nyob ntug dej no ces tseem yuav kho dhos tej niag khoom coj pais siv txhom ntses no na. Tuaj kho txuas tej niag xais los tuaj kho tawm pas xyoob rau thiab coj pais txhom ntses no na. Nyob rau tam sim no ces kuj yog tias thaj xab maim no na, ces kuj tau siv tej khawb no pais txhom ntses lawm xwb. Tej tsis tau rho vas los rho hneev rho moob coj pais cuab coj pais tua no ces kuj yog tias laib tsawg xwb na, tsis tshua muaj ntses lawm ces laib tsawg xwb ces kuj siv tej no mus txhom. Yus tsis siv los lawv kuj siv lawm thiab ces yuav tau siv thiab, yeej tsis xav coj tej no tuaj mus txhom li na, tiam sis yog yus tsis coj mus txhom los lawv coj tuaj txhom lawm ces tau txhom thiab thiaj tau noj thiab no na. Lub no yog ib lub fais na, lub fais coj mus txhom ntses hauv dej na, lub no na. Yog txiav ob tug pas xyoob no ces kuj yog tias nyob nyob deb deb tom no cev mus ntsws rau hauv tej qab zeb qab ca rau kom ntses tuag xwb na. Siv fais lawm xwb na. Ua no ces yeej tsis kav noj ntev li na, tiam sis yus tsis ua los tsis tau noj, yus tsis ua los lawv tus ua lawm ces tau ua li thiab no na. Tam sim no ces kuj yog tias sib pab kho na, sib pab kho sib pab dhos rau peb yuav mus txhom ntses tam sim no na. Cov qab zeb tej ntxhee no pem, tej ntxhee dej os, nej pom ntxhee ntws dawb paug pem tej pem ces muaj ntses kawg na. Lub caij no ntses pam mooj los, ntses keem los, pam cam los, daj tav los, ntses lo zeb los, tej muaj muaj kawg li na. Los nag ob peb kob huam dej loj dhau no tas no ces kuj muaj cov nyuam ntses loj tuaj lawm thiab. Tau ntev no peb kuj tsis tau tuaj noj li na. Peb kuj nqa vas thiab, yog me tim no kuj nqa vas tib si, peb nqa vas tuaj cug rau tej qhov dej ceev ceev ces nqa tuaj cug rau xwb na, ua lub coos vas cug rau kom uas cov ntses los mus, kom cov ntses los mus khuam rau xwb na. Kho ntev kawg thiab na, rau qhov xais ntau yam li, xais rau ub rau no li ces yuav kho ntau ntau qhov li na, yuav tau muab pav los yuav tau kho rau ub rau no li ces yeej ntev tsawv na cov phooj ywg cov niam cov txiv na, nej ua siab ntev thiab na. Kab tias zoj saum no xwb nyaj peb yuav tau coj mus txhom tawm thiab na. Xuas lub no txhom ces nws kuj sai na, nws kuj sai, peb txhom li ob peb tsem dej xwb ces kuj tau ntau lawm thiab no, yog tias muaj ntses na. Ib ob tsem dej xwb ces kuj tau li tej qab kawg los tej nta kawm los tej thoob khub lawm thiab. Peb yuav txhom qhov no los pem seb pliag peb ho mus noj su qhov twg ces peb yuav mus ci ntses noj ua si thiab no na. Tam sim no ces kuj lig lawm thiab, kuj yog tias yeej yuav tav su ntawd thiab na. Tus niam tsev tseem hla dej los tim no na. Lub caij no dej me me kawg li thiab, twb yog caij ntuj nag lawm tib si. Dej kuj yog tias tshav ntuj lawm ces dej kuj rov qab me lawm na. Tus no yog dej Nab Xeem na, lub npe lub dej Nab Xeem no na. Nyob rau zos Hav Qhuav na, peb ib txwm tuaj noj ntses ntawm tus dej no loj los laus li no xwb na. Tus dej no ib txwm noj ntses tau kaum tawm lub xyoo no ces yeej tuaj xawb tus dej no noj xwb. Koj mus ntaus ntses os? Hais koj nqa lub vas rau, neb mus ntaus ntses os. Tam sim no ces kuv tus niam tsev pais ntaus ntses no na. Koj puas txawj cuam vas los ntaus los? Ntaus tom qhov dej teeg tom ko na, thiab pom laib ntses leev na. Lub ko qhov me txawm laib ntses leev os. Mus lawm tom pas dej tod mam ntaus mas. Mus kiag ntawd yuj khwb pem qab zeb pem ces ntses leev thiab ntses keem tuaj. Tseem noog quav, quav los ces muab ib qho coj los khuam koj sab lub tshib sab tom no ces ob txhais tes tuav npaum. Tsis txawj ces kav liam. Ntaus li ko mas ntses ntuj. Dej ceev tag zog na, dej me tiam sis txog tej lub ntxhee no dej ceev tag zog na. Rho loo fais ntsws twb tsis tau noj, mus rho lub ko ntaus los koj niam, lub ko ntaus yog tau noj na. Ua ntev kawg na, tam sim no ces laib no na, cov phooj ywg na, laib no ces ntsaws hnab ces ev xwb ntag no na. Ev kiag li no na, ev no ces pais txhom los xwb ntag na. Pais na koj niam na, txhom ntses na. Rau ib sab xwb, rau sab txhom. Mus na, cov phooj ywg na, peb mus txhom ntses ua ke na, seb hnub no peb txhom tau ntses ntau li cas na. Yeej xav kom tau ntau tab sis kuj tsis paub tias ntev no seb ho puas muaj ntses li cas no na. Yog tias muaj ntses ces peb kuj txhom ib pliag xwb peb kuj tau ib leeg qho lawm, tab sis txhom mus seb ho zoo li cas na. Xav mas siab xav mas yeej xav tias ntev no tej zaum yuav muaj ntses na, tiam sis yus xav xwb thiab. Kuj sim mus txhom kiag seb puas laib ntses li cas no na. Tam sim no ces txiv hluas pais ntsws na, tus no yog tus txhom ntses, ntsws ntses tom no yog tus tij laug tus txiv hluas kiag na. Ces kuj pais ntsws ntses lawm na, ntsws ntses ces pais khaws ntses koj niam, ib pliag ces dawb vog tim tej qab zeb tid ntag na. Pais na, peb mus ua ke na cov phooj ywg na. Pem no tsis tau muaj, tsis txog pem qhov ntxhee dawb paug pem no mas muaj ntses xwb li ntag na. Pais hla dej zom zaws li no mus lawm ntag na, npaj yuav mus khaws ntses xwb, ib tug ua ntej tus txhom ntawd thiab tus ntsws ntses ntawd ua ntej ces cov lawv qab no pom dawb vog qhov twg ces khaws xwb ntag na. Ntsws tas zog tsis tau pom ntses ntab li na. Tseem ntsws tas zog hauv no. Ua ntab ib tug dawb dawb los. Khaws koj niam tso tso. Mus saib tso. Laib kiag tus ntses dawb lawm ntag tus no. Pam mooj ntag tus no na. Saib tso ve. Laib tus pam mooj loj ob nti yog nqaj mus ciaj pem, pem lub pob tawb pem. Laib kiag tus pam mooj na, kuv tus niam tsev txhom thawj thawj npag laib kiag tus ntses pam mooj lawm ntag na. Tus pam mooj no ces yog tus ntses pam mooj noj quav iab ntag na. Cov phooj ywg na, nej cov uas nyiam noj quav ntses ces cov pam mooj no ntag na. Cov pam mooj no yog cov noj quav ntses iab ntag na.